Tajuk cerita mission kita hari ini ialah Hidup untuk Tuhan. Kisah dari Kenya tentang seorang gadis peka bernama Mary. Mary dilahirkan tanpa keupayaan mendengar di Kenya. Sejak kecil lagi, hidupnya diuji apabila ibu bapanya meninggal dunia. Lalu seorang paci yang berhati mulia mengambilnya sebagai anak sendiri dan membesarkannya dengan penuh kasih. Paci itu sangat menginginkan Mary mendapat pendidikan, namun apabila Mary dihantar ke sekolah awam, dia tidak mampu memahami apa yang diajar oleh guru-guru dan segala yang berlaku di sekelilingnya terasa asing dan membingungkan. Untuk sekian lama, pacinya berusaha mencari sekolah khas untuk anak-anak peka. Beberapa sekolah ditemui, tetapi semuanya memerlukan bayaran yuran. Sebagai seorang petani jagung, dia tidak mampu menanggung kos tersebut, sedangkan dia sendiri bergelut untuk menyerah Mary dan seluruh keluarganya. Suatu hari ketika Mary berusia 7 tahun, pacinya membawanya ke sebuah perkemahan. Di sana seorang pastor melihat keadaan Mary, lalu menasihati paci itu agar menghantarnya ke sebuah sekolah berasrama penuh Seventh-day Adventist untuk anak-anak peka. Paci itu menyukai cadangan tersebut, namun baginya ia seperti sebuah impian yang sukar dicapai. Mereka tinggal jauh dari sekolah Adventist Muata untuk anak-anak peka dan tidak mempunyai uang untuk tambah apa lagi yuran pengajian. Namun keinginan melihat Mary belajar begitu kuat sehingga dia menjual hasil jagungnya untuk membeli tiket bus ke sekolah itu. Sesampainya di sana, pengetua sekolah menyambut Mary dengan tangan terbuka. Dia meyakinkan paci Mary agar tidak bimbang tentang yuran atau kos lain. Mary kemudian diperlihatkan asrama tempat dia akan tinggal bersama rekan-rekan barunya sepanjang tahun persekolahan. Dengan hati yang berdebar, Mary mengucapkan selamat tinggal kepada pacinya dan mula menyesuaikan diri dengan kehidupan baru. Dia gembira mempunyai rekan-rekan yang juga peka seperti dirinya. Dia bersyukur karena tidak lagi kekurangan makanan dan lebih daripada itu, dia amat menyukai pelajaran tentang Tuhan. Setiap pagi seorang guru akan membacakan ayat Alkitab sebelum kelas bermula. Salah satu ayat yang paling menyentuh hatinya ialah Yohanes 3 ayat 16, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia telah mengurniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Ketika Mary mula belajar membaca, dia sangat ingin diberi peluang membaca ayat Alkitab tersebut. Dengan penuh harapan dia berkata, "Izinkan saya membaca ayat itu hari ini, Guru." Dan dia pun membacanya dengan penuh sukacita. Hari berganti hari, tahun demi tahun, 1, 2, kemudian 3 tahun berlalu. Mary semakin menyadari betapa setianya Tuhan dalam hidupnya. Dia mengenang masa lalunya dan melihat bagaimana Tuhan telah membuka jalan, memberinya pendidikan dan harapan masa depan. Dengan keyakinan penuh, dia menyerahkan hidupnya kepada Yesus dan mengambil keputusan untuk dibaptis. "Saya akan hidup untuk Tuhan," katanya kepada pengetua sekolah. Kini Mary berumur 13 tahun. Selama 6 tahun dia belajar di sekolah tersebut dan hidupnya benar-benar dipersembahkan untuk Tuhan. Dia bukan sahaja membaca ayat Alkitab setiap hari, tetapi melangkah lebih jauh dalam pelayanannya. Mary kini menyediakan khotbah dan menyampaikannya di gereja sekolah serta di gereja-gereja lain pada hari Sabat. Dia gemar berkongsi tentang Yesus yang akan datang kembali suatu hari nanti, membawa harapan bahwa semua yang mengasihinya akan dipulihkan, termasuk menerima pendengaran yang sempurna. Dengan penuh keyakinan, dia berkata, "Walaupun saya peka, saya telah mendengar Yesus." Sebahagian daripada persembahan pada tahun 2023 telah digunakan untuk memperluaskan sekolah Adventist Muata untuk anak-anak peka di Kenya.
Pembinaan asrama baharu untuk kanak-kanak lelaki dan perempuan telah dijalankan bersama sebuah dewan serbaguna yang dilengkapi dapur modern dan ruang makan. Sebelum ini, kanak-kanak sekolah tersebut terpaksa makan di kawasan terbuka, sementara makanan mereka dimasak menggunakan unggun api di dapur sementara yang dibina daripada kepingan besi. Terima kasih atas kemurahan hati Anda yang telah membantu menyebarkan kasih Yesus kepada kanak-kanak di Sekolah Adventist Muata untuk kanak-kanak peka dan juga kepada ramai yang lain. Salah satu proyek misi untuk suku tahun ini ialah sebuah sekolah, yaitu Sekolah Tadika Community Advent Meriso, yang turut mendidik kanak-kanak tentang Tuhan di Kenya. Terima kasih atas sokongan Anda terhadap proyek yang begitu bermakna ini. Terima kasih atas perhatian Anda dan Tuhan memberkati.